kham pendang dia tadi. Kumno lagi bersama sdang. Sdang pyrshang gikman. Ni doa ni yang squad sedang ni ikut ni dengan ai kham detail ka hang ni shu ai kan ja demo tambah fin suthua ba ki ai de bangan man share ba fidela kani ga long tanga introduction these books new so record dan share yang saya become full in depth become banyak office ruangan yang akan suki bentar dengan show macam dia story itu ini longer kynrandein kan non ada sketch untuk VI shading VI penitanan ini kan right that's it next class kan ini bakal detail proper tutorial kan ini kalau bangga kerja introduction ke ikhtiar bafidon kamban ke ai bafinyo lagi next class kumno ngin pay hadok kan ni te sa up kata ngan sa upload biang next tambah take away kelas patkan long take tang ka jing draw kan dan ka jing batai lane aku makan ni video nga batai spang ki ikhtiar fitan kambat dia spang ki ka eng shem jing lagi bagi kedua syabandang bandro ta tengah long bang batai di naga experience macam kedua
mati so iba kaki kani na marwa ma-join yung camera keluar kan gamit. Ito lang ki ako pay